Lo, gak bahaya, Pak. Hai guys, balik lagi sama gua. So guys, bagi kalian yang suka mencari sound effect, apakah kalian mencari manual seperti ini di YouTube guys? Nah, jadi ini ada 100 lebih sound effect. Tapi kalau kalian mau memakai satu, kalian harus memotong videonya lagi, mencari soundnya lagi, itu ribet guys. Nah, kalau kalian cari satu-satu seperti ini, nah ini semuanya masa kalian harus download satu persatu seperti ini guys, ribet guys. Dan ada mungkin sesuai sound yang nggak viral yang nggak kalian temukan di sini, mungkin kalian bingung guys mencari sound viral tersebut guys. Nah, jadi gua ada sebuah alternatif, sebuah website guys. Nah, jadi di sini kalian bisa memutar semua sound effect yang lagi viral dan populer di seluruh dunia ataupun di Indonesia. Jadi di sini kalian bisa download juga guys. Nah, jadi kalian nggak usah lagi bingung-bingung mencari sound effect guys. Nah, jadi ini deh guys, nama websitenya adalah My Instant ya guys ya. Gua bakal sertakan link dari website ini di deskripsi video gua di bawah. Kalian cek aja. Nah, jadi di sini kalian bisa memilih banyak banget sound effect. Langsung kalian bisa play dan langsung kalian bisa download kalau kalian rasa itu bagus guys. Nah, jadi kalian scroll ke bawah ini soundnya banyak banget guys, sumpah guys, ini mungkin ribuan lebih ya guys ya sound efeknya guys. Ini websitenya niat banget sih guys ngumpulin semua sound yang viral di seluruh dunia dan di Indonesia guys. Nah, kita coba play guys, kita dengarkan. Oke. Pelan-pelan Pak Sopir. Pelan-pelan Pak Oke, ini yang viral guys. Berhenti. Saya mau main juga. Wow. Kerja bagus. Nah, jadi soundnya ini lucu-lucu semua ya guys ya. Dan ini yang viral di Indonesia juga guys. Lo, gak bahaya, Pak. Oke, banyak banget guys. Ayo pukul aku. Memang babi yang kau nih. Kamu nanya. Nah, soundnya keren-keren semua ya guys ya. Ini banyak banget guys. Nih. Nah, di sini. Nah, di sini banyak banget sound effectnya yang bisa kalian pilih guys. Dan ini aneh-aneh juga ya sound effectnya guys, lucu-lucu semua guys. Nah, untuk cara downloadnya guys, gampang banget di sini untuk kalian downloadnya. Nah, kalian tinggal klik aja di tulisannya. Kalau kalian mau play itu di tombolnya kalian tekan. Sedangkan kalau kalian mau download itu kalian klik yang tulisannya guys. Nah, nanti di tulisannya ini kalian bisa pilih. Nah, kalian bisa copy link kalau kalian mau share sound ini. Nah, jadi kalian langsung bisa download guys MP3-nya, kalian klik download MP3. Nah, jadi di sini kita play guys. Oke. Nah, otomatis kalian udah punya satu sound effect ya guys ya yang bisa kalian pakai untuk ngedit video atau bikin apa kayak gitu guys. Kalian menggunakan sound effect ini guys. Nah, jadi kalian juga bisa milih-milih yang lain guys. Nah, ini banyak banget guys. Nih misalkan apaan tuh, kita pencet. Apaan tuh? Ulang terus guys. Apaan tuh? Nah, jadi kalian bisa search juga guys di sini, di searchnya misalkan kamu nanya. Nah, kalian klik enter. Nah, nanti di sini ada dua sound kamu nanyanya. Apaan tuh? Nah, jadi Apaan tuh? Nah, jadi kalian bisa pilih mau download yang sound yang mana, guys. Nah, jadi itu dia guys untuk websitenya, dan kategorisnya juga di sini ada guys tentang anime, game, maze, movie, music, television, dan banyak lagi guys. Nah, mungkin yang trend itu di TikTok, mungkin di anime juga guys, mungkin di game juga. Di sini ada other. Jadi di sini itu banyak banget guys. Nah, untuk yang trending kalian bisa pilih trending. Nah, jadi ini ada trending di United States guys. Nah, jadi kalian pilih aja trendingnya di mana guys.
Jadi di sini banyak banget ada di trending Indonesia maupun di luar negeri yang bisa kalian pilih ya guys ya. Nah oke guys, jadi itu dia guys yang bisa gue bagikan di video kali ini guys. Semoga video ini membantu kalian, bagi kalian yang suka pencari sound effect. Jadi dengan web ini kalian lebih gampang untuk mencari sound effect ya guys ya. Nah oke guys, itu aja yang bisa gue sampaikan. Thank you for watching, dan jangan lupa kalian untuk like, subscribe, dan komen video gue, karena gue bakal update video-video menarik tentunya buat kalian semua ya guys ya. Oke guys, thank you for watching and see you the next video guys. Goodbye.